le soafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le agaga paia amen. Ua maua le matua le launga mai le tusi sa faitauina le taeao i Isaia 5:2 ai o te whaagaina le whai upumuamua e whai ma matua le launga ma o te toe faitauina ala mai ia i nā ala mai ia e ofu lau malosi sio nae ia e ofu iau ofu matangofie o oi Ierusalemae le a ai wa whasaina a wae le toe aluatu ia te oe le wa le pertomeina ma le ua leanga o le manatu au tua le launga le nei tai au tu sai ma le whasinonga le tu sfaitau asu toe fuatainga o le toe fuatainga o le toe fau ma le toe pou o ni suinga le lei i le olanga o so se tangata o le tangata na pa u atu le loloto le angasala a ua li liwe se mai ma whaasanga atu le whai o le fina ngalo pa ia o le atua e maa fua foi o na toe fuatainga o na ua o ifo le loto le lei o le olanga sa olai ua awa ina le mafaufau ma ua tonu le loto e ao o na suia le olanga e ao ina ola si olanga fou ma avea matangata ua whaafouina ai fo ele mafuanga lea na whaingoina aile no fuanga mo e soli tula fono o le ola toi fuataina o le wha moe ia whai mano fuanga e awa ina ai ma whaasanga tonu ina ai leo langa o le tangata wasise ia o ngāra whasalanga e suia ma liu ai ma le leanga i le lelei o le sese fo i le sao ma le amio pio i le amio tonu o se fo sa tau mamao ma le atua a ua toe fuataina ma ua tutu mau i le atua a manatu i le tusi sa faitauina le nei taeao o le taimi lea a o iai le nuu o le atua i le tawhianga e le o se loto o se tangata i tō tasi na mafu ai o na whaatawhia le nuu o le atua le aila a o le fina ngalo fai tō tasi o le atua silsilesi anu sa le nuu wha alongo tata a o ila tō o le nuu o le atua ua filifilia le atua o ila tō mo le atua o le atua fo i mo ila tō ai pangalia ua tumu i le anga masisei ma le leu si tai le atua o le whaatawhea i o le nuu i Paperendia o lo lātou whaasalanga lea mai le atua se i o lātou la ngona le ti ngā o le ola wawae se ina mai le atua pe a tonu e toe hawa ina ai o lātou mawhauwhau ma toe fo i ai le atua a fua le umi o le whaatawheanga e rei tau mati na manatu e toe fo pe sa lātou whaapea fo i ua le toe manatu atu le atua ai ua ngalo lātou ua le ai se wha moe a tono le unga lea o mea uma pe i tai o le atua e alofa pea lava pea e tele ngese lona tua sa ai tele pea lona alofa i lona nuku o lea lava wa moli mau mai le valoanga e ala mai le perfecta o Isaia na ia valo ia le fina ngalo le atua i le toe a e o le tawhianga ma toe fo i atu lona nuu i Jerusalem o whapea mai le matua le nei tai au ala mai ia ina ala mai ia e ofu lau malosi sio nai
ia e ofu yo ofu matango fie o oe Jerusalem mai e le ai go fasaina a wai le to al watu ya te oe le wa le peutonina ma le wa le anga o le fina ngalo le o le atua bo lona nu ia toe fuataina ia sala mo mai ala to sala ia li liwese ma ia fa mamaina ia tu la ia tu ese le fa vai vai a ia fa malolosi ia la fo ia se le olanga tuai le olanga matanga mali no sia ona le ansala aia o ofu matanga o fie o le ola fo o le tangata fo wali ua ma ua fa fo wina yo ese mai le fa no noa aia fa auli oli o la to loto e va ai le matanga o fie lo la tanga ua o mai ia la to manino fo i le fina ngalo le tua na o la to lava o fa maina e toe fo yatu Jerusalem o le taua le o le ola toe fo tai e saufa nga ai le toe fo yatu le nupa ia o le atu lava na ia fa ta fe ina i la to o le atu fo ua ia toe ave ina i la to e le aise auro po se ario po se a lava se tau na fa tau ai i la to le atu o na o le ola lava ia toe fuata ina e ala i salambo ua moni ma fa maoni i luma o le atu awa o le atu lava ua ia to ese ofu o le fa no noa ma ia te ilatu ua vava ai ai no uma le lalang i le mea ua faia e ia i lona nu o le moni o le alofa fa mangalo le atua ma lona alofa atua wanoa pea mo ona tangata e le mawhai o na mawai ese o le fe au fo i lea o se wha manatu a le tala le mo i tātou Samoa le atunu peli le ne tai au e tali tonu wa pei tātou se atunu o wha ata feina le nei vai tau o le soifuang i le ofi mai o le wha mai ma tau tia i o tātou lo whanua wala ngona ile atotu wale ma le mautonu wa tātou no nofo i le fuefu ona o maftanga motusia le maliu ma le oti a o fesoa ina pea i whaafita auli i whainga au pawhai o le tātou malo tai nane le anu anu ai o whita ma whainga tā fesoa ina ile soifua ma le ola i le aso ma le aso a o le matala pea o le whaitotoa o le to esi ona o le tele o le whatamala ma le matala o lea lava ua au mai a fionga pa ia le atua e ala mai le fe au o le nei tai au ala mai ia Samoa ina ala mai ia tātou o ofu i le malosi o le atua o le malosi tātou te tau ai ma tātou manu malo ai ia tātou ruru ma tafi ese wha anuanuanga o io tātou lotu o le popole ma le mautonu ia tātou tu ese le wha vai vai ma le wha palapala ia tātou la fuai o tātou tangata tuai le se ma le angasala o lo tātou iai a ia toi fōta ina o tātou o langa ia wha fawina e ala i lo tātou salamo ma li liu ese ma le leanga ai wha asanga atu i le atua ma lona fina ngalo e ala i le sama vali le amia tonu awa o le atua o lo fa vai e Samoa o le atua mo Samoa o Samoa fo i mo le atua le afio mai o Yesu Kristo o lona soifua na ofo ina atua mai na ia maliu ma toe soifua man malo ai mai le oti ma le tunga mau mo oi ma tātou uma ina ia toe fuata ina o tātou tangata sesei ma le angsala ina ua moni lo tātou salamo ma le whaatua tua ua whaamauna Samoa e la tunu pele
ia toe fuataʻina nei so tatou taeao fou mo le atua auā tatou te saufaga ai le ola e faavavau lava amen tatou vivii atu le atua le viiga ua saunia